Vise-Ministru Saúde hatete, Hospital Nasionál iha responsabilidade atu fornese ai-moruk ba pasiente sira ne'ebé halo tratamentu, tanba sai ona instituisaun públika autónoma. Daudaun ne'e doutór balun iha Hospital Nasionál obrigadu tenke fó reseita ba pasiente hodi sosa ai-moruk iha klínika privadu, tanba ai-moruk iha Hospital Nasionál item balun la iha. Vise-Ministru Saúde José Magno hatete, maske Hospital Nasionál parte ida husi Ministériu Saúde, maibé sai ona instituisaun públiku autonomia hodi jere rasik nia administrasaun, nune'e bainhira ai-moruk iha Hospital Nasionál la iha, Hospital Nasionál mak tenke buka rasik hodi sosa. Ha'u la hetan, mas loloos labele. Só Ministériu Saúde mak bele hola. Maksudnya dehan la, sira labele hola. Hanesan sidadaun timorense ida bele hola. Maibé se bá iha hospital karik, nia bá konsulta ho médiku sira, médiku sira depois de haree tiha nia rekomenda ai-moruk balu, ai-moruk balu la iha karik ne'e, hospital mak tenke provide. Sistema mak tenke provide ba sira, ba moras ne'e para atu nune'e labele mosu fali, naran sá, buat ne'ebé mak hanesan ohin ita-boot sira hatete. Tanba hospital ne'e sira iha rasik, sira iha rasik ona sira-nia sistema para oinsá atu bele rezolve asuntu-asuntu sira hanesan ne'e ne'e. Mas tanba sá mak sempre hanesan ne'e? Tanba hospital sira iha, sira ne'e mós autonomia rasik. Sira ho INPM, INPM ne'e institutu públiku ida. Hospital mós nia agora hanesan institutu públiku. Sira administrativamente, finanseiru, no mós patrimóniu, ne'e sira autónomu hotu. Ne'ebé iha ne'e ne'e, instituisaun públika iha haat iha saúde ne'e. Hospital Nasionál Guido Valadares, INPM, uluk SAMES ne'e, ida mak SNAEM, Servisu Nasionál Ambulánsia i Emerjénsia Médika, ida mak INSPTL. Na'in haat ne'e, iha instituisaun públiku haat. Sira jere rasik sira-nia osan. Ai-moruk ne'ebé doutór sira fó pasiente sira sosa rasik iha klínika privadu sira, mak hanesan Ulsidex, Fluimucil, Rivaroxaban, Carbamazepine no item seluk tan. Delma Suzeti, GMN.